Íslandsmótið í hópfimleikum fer fram í Ásgarði í Garðabæ á föstudag. Spennan fyrir mótinu hefur sjaldan verið meiri, enda ætlar Stjarnan sér að velta Gerplu af stalli, en Gerpla hefur unnið síðustu 9 ár. Ekki missa af háspennu hópfimleikum á föstudag klukkan 17.30 í beinni á RÚF og RÚF HG. Undirbúningur árangur. Now, hágæða færi. Það hvort að allir píróttir að vera kláraðir kláraðir með mjöðumir í þá átt sem eiga að vera kláraðir í. Bjöli Stjörnunar næst á dýnunni. Svona, þetta gengur, flott. Það sæti fyrir alla, þetta alveg nógu stort hús fyrir það. Skotskengur, frábært. Ná, kynni ég til leiks. Komum svo mikið áhorfendum að hér þurfa áhorfendur að þjappa sér. Það ekki nóg pláss fyrir alla. Svo hörð keppni í ára, það vill enginn aðeins að missa. Það Stjarnan. Bjömætt í dýnustökk og það Arfa Flik 2 að talast með vinklar líkamstöðu. Eða beinum fótum og svona sattast í samlóku svona í loftinu. Læsilegt. Sjá að hæðin á stökkinu. Þetta aðeins og kjúft, en hæðin alveg bjargaði stökkinu fyrir hana. Jónína Marín Benedikt, dóttir, með lokastökkinn. Það bara eitt skrifa út um að flóta, svo það sjáðu beint upp í lofti. Aðeins anda fram, en allt í góði. Og einhvern gerpa sig á gólfinu, 18.15. Munum að fyrir meistaraflokka vera með við 21-22, jafnvel upp í 23 sem eru bestu einhvernina sem erum að sjá í gólfaðingunum. 17.1 hjá aliði gerpa trampolínu. Það koma þessi 0,3 fyrir fallið sem varst að tala Stjarnan 0,3 yfir eftir fyrstu umferð. Já, konunum. Já, þar erum við með við 17-18 sem eru svona þessar hæstu einkunnir. Og það heilskrúa, Arfa Flik, tvöfald heljastökk. Glæsilegt endar á tvöfaldi heljastökki. Því líku stökk kraftur í henni. Aftur Jónína Marín með lokastökkið. Sem líka horfa á að vera seinasta stökkið á að vera allavegana 1,5 hæð fimleikamannsins til þess að fá ekki mínus fyrir hæðina. Kvennaliði Selfoss á dýnunni fær 12,45. Það önnur einhvernig hjá þeim. 31,83 saman á gengum. Fyrir svo að loka umferðin hjá bíliði Stjörnunar. Heil sko, kafstökk, 1,5 skrúa. Aðeins ekki alveg ná klára skrúanarinn í endan. En það berjast. Já, lendir þetta. En lendir með mjaðminnar rétt átt. Og eitt fallan í endan. Já, það var Belinda Sól. Hún tók síðasta stökkið. Vantaði aðeins hæðina á seinasta stökki hjá þeim. Sjáum að það aðeins að byrja að skrúa aðeins svo snemma. Það náðilega samt allar að klára stökkina. Meistarar í fullkomnu jafnvægi. Það sést hverjir drekka kristall. Það glæsilega. Þetta var Bjölið Gerplu á dýnunni, höldum okkur bjöliðin. Næst þetta Stjarnan B á trampolínu. Þar það Fanney Birgisdóttir sem byrjar. Já, beint upp í lofti. Já, hátt og stuð. Já, engin vins fyrir það. Það talist ekki vinklar líkastu að hálfskrúan, eða tvöfald fæk með hálfum.
Jónína Marín með lokastökkið. Enn og aftur. Hafði ekkert fyrir því. Nei. Já, hérna, við erum ekki fá axlir fram fyrir tennar. Við erum að reyna að fá þær alveg í beinni líkamstöður að lenda. Já. Artís Ásbjörnsdóttir þarf við að vaðið í fyrir tvö. Það aftur trampolín. Enda á hestinum í seinstumferðinni. Það voru fullum kraft inn í trampolínið. Það ljóst einhvern tjóðar sem við beinum líka með hálfur skrúum. Að vandar hann að sjá, við erum að sjá alveg beina línu í stökkinu. Það fara svolítið vel yfir tjálfarna, viljum við sjá. Já, með einn og hálfur í flott. Læsilegt, smá móttöka hana. Og tveimur hálfri. Læsilegt. Þetta er... Helga Húnbjörð Jósefsdóttir. Skemmtir hér hérna þvíliklu. Sjá hérna. Hún kemur hérna núna. Pær og hálf. Glæsilegt. Sjá einhvern selfoskvanna á trampolínni, 12,7. Það þýðir að loka einhvern þeirra er 43,833. Það er enda á hest umferðinni og það er, ég veist það, helst að við beinum líka með hálfri skrúu. Læðiþjálfurinn grípur inn í að þess þarf. Það verður að meta það. Það kemur Helga hún fyrir aftur. Einu hálfskrúa, glæsileg. Hún að kjafa með stökk sem kjafti mig í meistaraflokki. En það að kjafa meistaraflokki núna, en þeir samt sem áður bjölið, þannig að þeir eru yngri flokkalið. Þannig að við... Glæsilegt. Kæra, takkir fyrir þetta, stjörnan. Greinilega flotta stjörnum sem er eftir að koma upp í meistaraflokk stjörnunar næstu árin. Já, við rauninni bæði þessi bjölið sem við erum búin að sjá. Í heilhveiti brauði með fullt af fersku grammeti og ólífolíu. Og sætleikssósan er algjört mest. Subway. Minn bátur, mitt líf. Nóa Lakrís.